Mitmu yang leguan ampong gelingan ning gymnasium ning Don Honorio Ventura State University o DAVSU king Bacolor, Pampanga, nyang Biyernes, a 9 na ning Pebrero. Miligligan la kasi ring 21 a mangatimyas a dalaga, bang akua ing korona at maging Reina de Bacolor 2024. Ken pang opening number, akit na ing leguan at gelingan da ring kandidata a susulud Goddess of Balen Bacolod inspired outfits, kayabe ing reigning queen a i Samantha Ducay. Mas lalu yang dinagundung ing venue anyang magpakilala na la tunggal-tunggal ding kandidata. Mikapali ne man ing stage anyang lumula ring kandidata king swimsuit parade. Singkagaling lang posing ban apansin da la ring bigating panel of judges a penimunan da ri Lay Sunga, Lyra Punsalan, Dr. Richard Dainos, RJ De Vera, Architect Romel Tubig Jr., Nicolette Henson, Jenny Rapp, Joanna Camel Mercado at Ryan Miranda. Mas minangat la pa lalu ring kandidata nyang nirampa na la ding mangasanting a gowns king long gown competition. Keni pa mu, asabi mu na matigik ing laban uling alang bisang pailakwan. Kaybat na niti, inaus na la ring milub king top 10 at keti segutan da la ring kutang a menibatan karing huradu. Milub la ring Reyna Kabambangan, Dolores, Cabetican, Tinajero, Calibutbut, San Antonio, Magliman, Concepcion, Talba, ampong San Isidro. Maulaga ya kanu ing question and answer portion uling para kang mayor de mandatu, ali na mu lagu ing lalawen da ban mapiling bayung reyna. Hindi na yang beauty contest halos ngayon. Beauty and brain. Kaya nga po pinag-uusapan, merong swimsuit competition at lahat po ginagawa, may talent portion because we are showing the whole world the beauty and talent, genetic or acquired, sa buong mundo, pinapakita po ng ating mga kababayan. Kaybat da lang dimdam ring sagut da ring kandidata, pinasyag da na la ring limang linub king next round. Milub la top five ri Reyna Calibutbut, Concepcion, Talba, Tinajero at San Isidro. Keni segutan da ing tauling kutang nung pakananu de ipakit ing dangal at lugud da king balen Bacolor. At kayari na ning kompetisyun, mipatung ya kang Krishna A.C. Guevara ning Barangay Calibutbut ing Power of Wisdom Crown at ya ing Reina de Bacolor 2024 a magrepresenta king balen ning Kimbutian ning Kapampangan. Reina de Bacolor 2024 Turismo naman i Micaela Marie Sibug ning Barangay Talba. Reina de Bacolor 2024 Caridad i John Cristel Tuliao ning Barangay Concepcion. Reina de Bacolor 2024 third runner-up, Juvie Salunga ning Barangay Tinajero. At Reina de Bacolor 2024 fourth runner-up, i Shijin Gutierrez ning Barangay San Isidro. Yaku pu ing kekayung talasuyu, JM De Jesus, ating pusung makabalen.